Asai Sunday, August 15 nung, New Hope Ministry International Online Weekly Worship Service khou, Apui Liu R Pamei, New Hope Ministry International member ai rui zaylou puni. Meic guayna ta Khrista zanc khou riulou e. Aniu service khou tii karuhlou nimei khang lu, nuh gaymei lu, zianthaina kapmei, Lungmei Baptist Church rui salou puni. Pary raclou nimei Reverend Doctor Daisok R Pamei, Executive Director, New Hope Ministry International, Pastor, Miami Baptist Church, USA rui raclou puni. Puidunmei Laku, Mathi 24, 4 khou rui 5. Khoutei mundawna Jisu rui kaniw sa the, Nangniw ta meic ganv khatna rui sini zay mbiang mak khang swriak thay o. Kalam thu Khrista the twna meic mpeyna azanc khou guang puni. Kumna meic mpeyna ta zay mbiang puni. Hei e, ringhmei Ravguangc tuang latkaeng e, chuloumei guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Thuanc ku the. Tingsaeng Ravguangc nang ngamv rui sin, mun puang le gang zuang ta. Nang khou kapwm kaganv mak ge, namei dumei mak ge. Zat baihmei di baihmei mak ge, thaylou makpuimei mak. Hei mu zung ding nunc thau guang a, niw di nang khang sw khang. Twmei Ravguangc science rui pu e, lwmmei nunc rui buan e. Pumei nunc lung ti galou a, kandih kabam tui khou. Huaymei tangmei pingmei guay le, tangzingmei ha ganv ta. Karing tingdui niw panty chang, thanna tii ganv mak sa. How gaymei Ravguangc nang ta lian, maansei thiam ra guay rou. Maansei latsa lu suan guay khou, lungning thanmei guay khou. Howsimei ganv khang khalou a, nang ta how than ngam khang. Ningsumei panty ram gay ta, meic guay how ngam kan di. Hei tunmei le zauzian Ravguangc, Khrista rui lungclianmei. Kapanty rui nang ta lungclian, nang ningmei ta lou e. Gaychamv rui hei katiulou a, nang kumna lungclian khang. Meic kathui Khrista ta thay khang, di kathui ta ngam khang. Neihlamei salam rui, meic mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Heikumna Ravguangc tuang biumei tuang zauzian hei meic mathiuna khou biuna nai bam khang e twna lwm gay the. Sei hei ni, Kaipouc Ravguangc tuang thanmei lat matak khatna sini kadaw cham khang kaganv gaymei, kathiak gaymei tiiloumei khang tei Ravguangc ta thuanc kuna bam khou. Mbu layna sei hei, ni ruina kathay cham nimei tuang lat siam hei, aniu chai swna, meic chai swna bammei, Florence Daengmei, tau Jiribam khou lungc a bam e, kamei hei, medical tuang officer daihmei khat swna CRPF khou meic daihmei swna bam bam e, bam bam e. Kumna kamei hei kandih luan khou ni meic daihmei the. Kumna bumaengh panty khou ni mpeyna khambuna lungc bammei pui khat e. Heikumna kamei ruina Bible tuang siam akhat tiiguang e. Mi tuang siam khou ta sa hei pary hei nuh tu tu raclou pu o twna tiiguangmei tuang siam tei aniu zauc cham khang the. Hei kiu thu Matthew suina 4 tuang kariang 4 le 5 tei heikumna aniu zauc cham khang sw puni the. Heikumna kuidunmei tuang lat than twmei thu, nang khou, kummei the nangniw khou tau hei muhzwng nunc ruina, latmei muhzwng nunc ruina zay mbiang bam tu cho twmei tuang lat than bangc khou aniu mata khat zauc khang sw khou. Heikumna sa kang man tau hei Matthew suina 4 khou hylou kamei tei Ravguangc Jisu Khrista rui salou kamei tuang lat the. Hei kiu thu, ai ta kan pw khou, nangniw khou latmei muhzwng azuh guang puni the. Azanc khou ruina, azanc ta san dik dik lana latmei tuang lat sa khatni latmei taanv hei taanna nangniw tei zay mbiang khang guang puni. Mi kumhmei ganv khou tei nangniw chiksinna, sinrip thayna lungc khang kage nai e twna kaziammei nunc guayna khou khatni aniu khou guayna khou kamei ruina heikumna dinc chinloumei tei aniu thay the. Kumna gaanvsaekc ruina thu, kumna kakhat mak khou naimei tuang lat hei Jisu rui samei thu, Jisu gay nganv ra kasing thay makmei, ai ni Jisu the, ai ni Messiah the twna guang puni e twna sa bam khang e twna ning bam gay e. Hei ta thu rap mak ge. Kalam kiu thu, guangna ni bam e, ai hei Messiah the, ai hei Jisu the twna sana bam gaymei ni na gay the, aniu rui thay e. Tau China khou Ravguangc Jisu Khrista thu ntumei swna lungc guangna tu bam the twna bam e. Tau hei Africa khou, kumna ta America khou, Korea khou, kabam baih baih khou ai hei Messiah ki the, ai Jisu the twna sa bam gaymei ni nai e. Naimei thu nai ke sei tuang Bible tuang bam khou Ravguangc Jisu Khrista rui saloumei hei thu, mi ta ramh e, Jisu Messiah ta ramh e. Jisu zanc ta sana, Jisu zanc khou ruina latmei lat lu sa swana bammei kum gay thei, latmei taanv hei taanna bam gaymei hei azuh guang puni e twna heikumna sa huna aniu khou salou tuang e. Mi kiu thu kumna thanna thay bo tw kiu thu, Matthew kadum 7 bu layna kariang 22 le 23 khou ta zauc e the aniu rui thay e. Kalam kiu thu, Matthew kadum 7 khou saloumei tei kazualou dat tuang e 24 khou. Hei kiu thu kumna sa bo, Jisu rui 7 khou, nkhamhpui nungc tau hei lat nchumh makmei muhzwng nunc ruina Ravguangc Jisu Khrista khou than puni the. Hei kiu thu, Poubauhmei le, nang zanc khou ruina aniu ravmun dinc ta bam ta nang amuh de hei now cho? Nang zanc khou ruina ravsic alay pat kamei tei, nang zanc khou ruina taanv dai hei zu talou kamei tei thay mak nga cho twna than pw khou, Ravguangc ruina sa puni tu e, nangniw ta ai khat si thay mak e, akhou ruina duna ta kanu. Khat bia thang sa pui thei, Ravguangc Jisu Khrista ruina sa puni kaniw tei, nang ta ai khat si ni thay mak ge, nangniw rui ni akhou lwmlou mak ge, nangniw ta ai ruina tana nang diulou tu ni ramh ge, nangniw rui sa suan makmei tei atuang ngamv, atuang chwn ruina ramh ge, nangniw ning ning khang nangniw khang gaeng khang sw bam tuang de, ai thay mak ge, akhou ruina duna ta kanu twna heikumna latmei muhzwng nunc guay tei nkhamhpui nunc kum Ravguangc Jisu ruina latzan sw puni e twmei ta aniu thay the. Heikumna aniu ruina thay e twmei thu, latmei tuang muhzwng hei Ravguangc rui Jisu Khrista ruina guang puni the de, simriap thay o, chiksin o tw bammei hei pat chang kan the, patna ni bam e. Heikumhmei kasing thay makmei maansei guay guang puni di e, guang puni di e. Ravguangc Jisu Khrista rui aniu ta lau khang kai dat mak sana, heikumhmei latmei muhzwng nunc hei kasing thay makmei zu hei kumna lungc pat bam puni de. Mi ta aniu kham ngam mak ge, kaniw ta latzan ni sw dat ngam mak khe. Ravguangc ruina suai mak nga kaniw ta thu latzan sw puni de twmei ta aniu ningtow khou, mbu layna aniu rui thay. Galatian khou Paul ruina gaychamv hei dinc lana, lwmmei nunc guay ta duiluplouna church hei suam thaulou the. Kamei mata khat lungc chamlouna kamei kabam bat hei ta ta kang khou thei, Jerusalem hang ruina, taw hei Khrista theilaymei the twna sa bammei missionary akhat, Ravguangc Jisu Khrista zanc khou ruina Galatiamei tuang church khou guang the. Guang rap twna kamei rui sa e. Paul ruina salou kamei, dinclou kamei azuh guay ta latmei tuang khat simei kha nchumhmei rana de. Tiki thu akhatna thu haplou ni e. Hei ki thu aniu tuang ringc bam hei zauzian khou na ram mak ge. Taanv ni gu ni de. Hei ki thu kum bo, reyliangmei khou aniu gih hei ruam ni de. Gentilemei guay ruina gih ruam ni de. Mi kumhmei ganv khou ruina aniu tuang pum, aniu du, aniu bumaengc nthan ni de. Aniu pum, aniu du, aniu bumaengc nthan khou ruina Ravguangc daeng khou aniu tingsaengzaeng lungc ni de twna kamei dinhmei tei latna hei kumna salou kan de. Heikumna kamei hei Ravguangc Jisu Khrista theilaymei de twna kum sa the. Kaguak kasuakmei tuang church khou ta pat kan the. Tabui sw twna kamei sa zin tu, heikumhmei ta khamh kathay dat kei the twmei tu kamei hei Jihudimei, Judaism tammeipu de. Jisu khou lwm mak ge. Jisu theilaymei ram mak ge. Ki Jisu theilaymei thiak sw tuang, Jisu zanc khou ruina guang tuang church khou. Kalam ki thu kamei hei Judaismmei de tw de thu church mei nac nunc ruina khat sini kakham laalou tuang khe, kata riulou tuang e, laalou tuang e, mi ta thay e. Khatni kaniw ruina king nimei tuang lat sa ta khou sa ni the twmei tei kamei hei sa the twmei thu, Paul ruina dinclou kamei, nchamlou kamei guay ta nchumh de. Kamei hei laa lwm mak khwan sini nchumh de. Ki thu khatna kha haplou ni, gih ruamhmei nthuk e sa bammei tei, latmei tuang lat sa hei Ravguangc zanc khou ruina kumna dinc bammei hei kum kahow kan tuang the. Kamei ruina nuh kamv thu Ravguangc nac guayna ti hei how lana Judaismmei tingguanna khang twmei hei kamei tapmei tuang e. Ta kamei ganv khou ni heikumna pat kan the. Heikumna ta hei ni kasing thay mak nga, latmei muhzwng nunc hei Jisu Khrista zanc khou taanv latna, sa latna, suan latna bam gaymei aniu ariu the. Nzianmei nunc guay le, kalau ta sa kam kumna, tau hei dinhpey dinhpouc latna Ravguangc zanc khou sw bam gaymei guay hei aniu lat sa ta ngam mak khe, latzan ni sw ngam mak khe, Ravguangc bangc khang sinlouna, Ravguangc ruina neih khat ram neih khat tu latzan sw pun de. Aniu tuang thau thu kaniw khang kalwmloumei, kaniw ni nchumhmei tuang panty khou nchumhmei lat sa, nchumhmei taanv hei taanv dat du khang aniu kalwmloumei ram mak aniu thu baihmei khe. Kinthukna Ravguangc ruina aniu ta sei simriap thayna, tak rakna bam o twmei thu, kaniw tuang pha khou bowlou mak kha, latna dinc makmei latmei tuang taanv ta how rap, kazap rap, chu rap, lwmlou rap, kumlou rap tw mak kha, tabui rui tabui ta chau nchumhmei ni latmei ni tabui chau twna aniu zauc gutmei hei siksinna lwmmei tei Ravguangc ruina sa handat sa handatna sei hei ni aniu khou kum sa dat pun tuang the. Kalam ki thu, aniu ruina latmei khou ta bowlou kan ni thei, latna dinc bam gaymei nunc sung se aniu hei sansi diang e. Mi hei ala ram mak khe, Bible khou ruina how nthan thiak thiak the. Hei kiu thu tukum bo, reymei tuang, guang nunc tuang kadum 13, kariang 11 khou ruina luaimei nganv ta nzianlouna kaganv rey tana paulou o. Reymei guang nunc kadum 13, kariang 11 khou ruina luaimei nganv tei, First King 13:11 khou ruina luaimei nganv ta paulou pu o. Tukum bo mi tu khou ta rui thay bo tu thei, tau hei amu kanei pary e, mi hei kaniw zanc ni pat mak ge, ki thu amu ganv thakmei, khatni amu alaumaimei twna kum sa the. Kumna amu alaumaimei hei Juda khou ruina Ravguangc rui kau pat lana, nang Bethel thangc tat lana, atuang taanv hei taanc ta tho twna ndiulou the. Heikumna latpiuna Bethel thangc tat the. Bethel thangc tat lana, ta guang Jeroboam ta ariu ruina Ravguangc rui salou kamei lat, kamei ruina taanc o twmei guay ta taanclou ngam salou ngam mak, kamei hei kai han dat ni the twna heikumna kai han mak khwan the. Mi khou tei Bethel khou tuang amu muhzwng akhat nai e, karavpouc. Mipu khou tei kanac nunc ruina nchamlou kan the. Muhzwng Juda hang ruina guang a kum salou e, kum talou e twna salou rap khou tu mi tuang karavpouc muhzwng ganv thak pu tu ruina, atuang khungniam kummei tei ta gadha twna ni, lubung katum tho. Heikumna, heipu Ravguangc mei Juda hang Ravguangc mei kiu tabui chaeng ta kam bo, thanna salou twna, katuang gadha khou ta tuang lana, alai thau kai the. Alai thau kai rap tu katuang tau Ravguangc mei na Juda khou Ravguangc pu hei thing bang daihmei bangc khou kamei hei zaeng thak bammei za the. Hei khou tei nang Juda hang rui na guangmei, Ravguangc mei tarap mak cho twna thang khou kiu e, na sa daw ta the tu e. O sai the, ai nang ta laizuan kai tuang the. Kai han kai dat lou kho, kai han kaina, tu zang chui ri ri nang thak chui ri ri na, nang kai ta ni si tat dat tho twna sa rap tu khou tei, ta Juda hang rui na kaimei tuang muhzwng pu tu rui daw the. Hei se hei tei thu ai sw ngam mak khe. Ravguangc rui na sa loumei lat twmei thu khat sini nang tu zang nuh mak ge. Kumna nang rui na ta kamei tuang phay kamv khou ta han ni han kai dat nuh mak ge twna than thik thing kha salou the. Ai hei ta thu ngam mak khe twna sa rap tu khou thu, an thau pu muhzwng tu rui na sa e. As, ai ni muhzwng khat di na, nang kummei muhzwng de, anei cham de. Ravguangc tuang baanchara rui na akhou than thik thing kha dinclou the. Hei kiu thu, nang ti hei kaina riu lana, kai phungc han dat lana, tat tu, ti tu chui ri rilou, ti zanglou lana, zaeng ting thaklouna, kai ndiulou dat khang sw o twna Ravguangc tuang baanchara kahaw ra akhou saloumei zaeng khou ai salou tuang e twna kaning ning kha kamei kum salou the. Mi karapou hei rui tabui sw twna kaning ning a sa cho twmei lam ta thu aniu thay mak khe, hylou mak khe. Kamei rui na mama lana ni, ai Bethel khou muhzwng akhat swna bam bam na ata piulou mak a, Juda hang rui na piuloumei tabui kum tu zang kamei mama lani kum guay the. Hei, alau maimei muhzwng ti hei chaeng zau ni sw bam tu ni tabui ni tham khe tu kaning ning a, Ravguangc zanc khou rui na kaning ning a lat sa kan the. Hei kumna sa kamei Juda hang rui kaimei Ravguangc mei tei zay mbianglou kan the. Kamei hei alaumeipu hei taw kakhan dat mak khe, Ravguangc khou ni than dat kan mak khe. Kum salouna cho, kumna cho twmei tuang ni mak khe. Lana dinclou kamei tei kading khou rui na lwmlou ra, kumlouna han kai ka the. Han kaina kanei hei tat tu hei kumna tuna bam a khou Ravguangc tuang bumaengh rui kachu dat the. Nang ai rui na kum riu twmei tei nang taanc kahak la taanc the. Nang chaeng kam tapatmei khou tu rui na han kai dat riu tei nang han kai dat the. Kai ta mak zan tu zang nuh mak khe tiki nang tu zang the. Alat liammei zaeng khou rui na nang theihmei pumc hei, nang pu nang pou, nang kai tuang tarou khou mbeilou mak nga, kabam baih thangc nang ta mbei ta pan the de twna Ravguangc rui na dinc kasuaklou kan the. Mei ganv khou tei taw hei, taw alau maimei amuh hei kai han dat ni thena han dat rap khou chaengkui khou kamang liangpui rui na kati hei apuan lana swluai the. Swluai rap tu khou thu karapou pu tei pau hei chu rap twna zauc ni thena kai rap tu khou kamang liangpui tei ni how the, katuang gadha tei ni how the, gadha ta tu rap khat si sw mak e. Tiki thu kamei heipu alaumei muhzwng tu tu swluailouna bam rap tu khou thu kamei katu kapumc ta phungc ta dat lana kakai tuang tarou khou ta phuplou kamei tuang pary ta thay the. Mi tuang pary khou rui na tabui aniu paralou bo tei the. Tei sa bam kumna dinc lanlou kamei muhzwng pu tu thu nkhamh khou tu Ravguangc rui na latzan sw kan pung e tiki thu, taw taw latzan Ravguangc tuang latzan kailou kamei thu lwmlou kamei pu ta, alau maimei pu rui na sa rap, kumlou rap, lwmlou rap, loulou rap twna kachaeng kam tei han kai dana tat tu tu chamlou kamei kummei tei kamei hei kabumaengh amamei na rap, kapumc nganvna ama ngan the. Amamei kei se thei si, thei rou, thei lana kapu kapouc tuang tarou, kakhunmei tuang tarou khou sini phuplou mak nga pheyranmei bam khou nganv thei za tha, za how makmei tuang bam khou phuplou kamei tei si hak kamei tuang lulung ta aniu how the. Heikumhmei zaeng khou rui nzianmei nunc guay le, nthuk de nang ai gaychamv the twna dincna bam gaymei, sa swanna bam gaymei tuang latlu ti hei aniu tabui rui tabui cho mi hei Ravguangc Jisu Khrista rui na guang changmei tuang dai. Mi hei latmei ni Ravguangc zanc ta tu sana bam the tiki nchumhmei ni latmei cho twmei aniu kakhat kaina aniu nchumhmei ta rui tabui cho twna lou khang kage nai e. Heikum khe tei tuang taw hei Ravguangc maansei alau maimei pu ta rui na lwmlou rap tu rau khou tu rui thei kam kumna aniu ni mi tuang panty ta lungctow khatni nuh e. Aniu kum twna Ravguangc rui na mi tan thuk twna nangniw chiksinna bam o, tak rang bam o. Azanc khou rui na maansei, latmei maansei, azuh guang man the twna dinc bammei hei aniu amuh mak nganv kaganv kathuic ningtow bam khou twmei kum salou ni e. Mbu layna Ravguangc Jisu Khrista rui John khou hylou kamei ta thay the twmei thu, tau hei tian paek panguh khatni khou kui kanei rui na kamei sarimei tuang taanv ta lana maansei sing sing khou tii tu tii zaenglou kamei tang the. Meic nunc rui na how rap chu rap khou tu, kathei hei maansei kangdai kangdai rui layna ta bam tuang ni the. How ta kamei rui na Jisu rui sa kan e, nangniw hei athei layna ata phuna ata agunna thu bam gay the tiki thu, nangniw kapaengc kazaeng khang suaihiam kumhmei ta sarimei tuang taanv taloumei nangniw bung khang ngu khang na kha nangniw athei lay bam tuang de. Ata nzian chakna, alat sa tang kingna, bahap tana aphay kam lay sui ne twmei nangniw meic khat si mak khe. Gaymei thu nangniw bung gu khang kachaek kaphu kahawmei kum ta sarimei tuang taanv taloumei ta how da nimei zauc nimei khang na de. Mi tabui khang gaeng ai na chau, how zat thu, amaan nunc kan de, tuna amaan kan de. Kachaek kaphu ni amaan nunc kan de, ramh guayna amaan kan ni de. Tiki thu ramh guayna tiilou ngammeipu Ravguangc Nac Mpouh thei ta lana, kalat tang king lana, piu lana, tabui tha nangniw sangaymei e twna Ravguangc Jisu Khrista rui na kangdai khou ta salou kamei ta aniu ningtow e. Mi tei ntaw kahak kapa bam ngai tuang the aniu tuang phui bam khou. Aniu tuang Khristianmei gaymei thu, kapaeng hang tuang rana Ravguangc tuang suaihiam ta na khan zu ni tuang, healing na kha kahaw ni tuang, kahaw bam tuang. Asei pui mu, heipu lat tu mu, pumtan na hang na khou hang na ngana, kakhatmei saruk maeng a, luplou rap, kazap rap, tu bam gaymei tuang. Phay suimei azuh, kaguang kasuakmei azuh nai nang ta aniu lungc bam gaymei tuang the. Heikumna tau hei, latmei muhzwng pang, Ravguangc Jisu Khrista zanc ta sana dincna swna ta bam gaymei pang, tana bam gaymei pang kini thay e. Ai rui na meic baihmei tuang zanc khou rui guang e ta, ta tu laalou tuang mak khe. Tau hei Jerusalem khou missionary kaimei ta Galatian khou kumna, Jisu zanc ta tu sa e ta tu kumlou puni, Jisu zanc khou rui na ta ni the, Jisu zanc khou rui sa ni the. Sa nimei kini, ta nimei kini kaniw rui kahawmei, kalam ta kaniw rui thay the. Hei Khristian e tw bammei ki kapaeng hang rana ta kalung hang tu phou hung de. Kapaeng hang suaihiam kazap, healing kahawmei, kachaek kaphut kai saeng khang, gari gaymei, lou taw nimei tuang, pumc gaymei, rari gaymei ta thu kaniw kahaw the. Kum zaeng kha kaniw kahawmei ta tii ni the, kahawmei tuang lat sa sa ni the twna, nchumhmei lat sa rap ma kaniw khang kha gaengmei, gaeng khang kaniw hei sana swana kumna ta bam gay tuang. Khou ta aniu rui na lwmlou rap, kazap rap, kumlou rap twna bam gay tuang. Nzianmei nunc guay le, kalau sa kung kumna, Ravguangc maansei Juda hang rui kaimei pu tei, latmei tei, kazap rap, lou rap, piu rap twna han ta kang khou tu rui, si hakmei tuang lulung lungctow kamei tei, nang ai ni lungctow bam puni nuh e, lungctow bam puni de, kum tuang latmei khou ta kumlou puni the twna, kaluai kaluaina salou ni the. Kumna tu gay the. Tabui kumhmei ni tu nchumhmei latmei tu thayna aniu piu nina, tui ta thu, kalam kaisi nai ki thu kanei kathumh kha ai salou puni the. Reyliangmei khou Ravguangc tuang khwan king o. Jeremiah khou hylou the, Ravguangc rui latdanv kathanc tiilou e. Hei kiu tu kum bo, ngaymei nunc khang na ramh khe, Levaimei khang na ramh khe, ntumei khang ni, alau nthiam tha khang ni, Ravguangc tuang khwan tei chu ngammei tuang ngamv nai diu khang tii the twna Ravguangc rui na kapalou kan the. Mbu layna John khou Jisu Khrista kahak rui sa dat kan de. Atuang lauziu guay rui na thu akhwan thay puni, akhwan chu puni tu e. Ravguangc tuang khwan nkingmei aniu hei thow dai liangmei the. Ravguangc tuang khwan tu bam kum nking a tu ta katuang lat kathaymei, katuang lat kathayna tu kumna Ravguangc khwan aniu kingtow ni tu e tu, Ravguangc tuang lat kathaymei, Ravguangc tuang lat khou hei, Ravguangc rui chwnmei, kahawmei, kahaw makmei, lou nimei, lou ni makmei, kathiak, kaguay hylou tuang the. Kumna katuang lat hei aniu kathay rui na, kathay ming gu rap tu khou Ravguangc tuang khwan chu puni. Heikumna aniu rui na tabui rui na chumhmei cho, tabui rui latmei cho thay puni. Dinhpei dinhpouc rui pumtan nai hang a sa swan bam khwan sini, mi thu chumhmei ramh mak khe, mi thu chumhmei the twna aniu khat lang a thay pun the. Ravguangc tuang khwan kingmei, Ravguangc tuang lat kathaymei. nthuk the. Kaneimei khou rui na kalummei, Ravguangc lev kaganv kathuic alam khang kalummei thu Ravguangc lev alam tuang the. Aniu rui na alam katup pwkhou kakhwan thay puni. Kamei rui na kahawmei, kamei rui chwnmei kaguay aniu thay pan the. Khou ta aniu rui na tabui rui nchumhmei cho, latmei cho thay puni. Jisu zanc sana cheng bam sini, latmei azuh guang puni sa bam the. Mi ta aniu nthanna thay nimei twmei thu Ravguangc lev kaganv kathuic alammei. Aniu maansei nac khou na sini, maansei alam katup ti khou rui maansei khat khat tuang lungning thay, khat khat ta bahap tau tuang de. Ntau hei kan, nam khou latlu pat bam gaymei, kakhun khou latlu na bam gaymei guay hei lwmsimei khou rui na, latna, khat khat tuang lat ta latna lou khou rui, tau kagu kasumei tuang pat tuang the. Hei kiu thu kum bo tiki kachu, katup rau the. Aniu alam mak khe. Kum twmei thu, aniu khou hei kagakmei tuang, heikumhmei tei lwmsimei tuang, latna lamei tuang azuh hei guang twna, nam khou ni kakhun khou ni katukmei pat re. Tiki thu aniu rui na alam katup mak bam rap tu khou maansei rui na, hei pu tei, hei pou ta thu kummei tu, kum tu, heikum mak ge, nang ning lan tin de. Nang kata thay chang a, kata alam katup mak alam e thu, kamei kahawmei tabui cho thay pan de. Ai thu alam katup twna thay, kamei kummei lat khat si san tuang e, kamei kummei lungning ning pan tuang e, nangniw latmei de twna thay e. Alam katup khou rui aniu maansei khat khat ta ani re. Mi ta kumna, aniu Ravguangc Jisu Khrista ta alam katup rap tu kang khou, katuang chwn kamei rui kahawmei nchumhmei latmei ta aniu thay puni twmei ta salou ni the. Kathumhmei khou, nuh e ta thu aniu tuang community khou na rui na thay how, zauc thay howmei pang ta na rui na aniu piulou e thei, aniu khang mpeyna kha amanmei nai puni twmei ta kum salou ni e. Kalam kiu thu, aniu tau RNBA tw bam kan de, SDA ni, Catholic, aniu tuang group rui na thay howloumei, nuh theimei thu, nchumhmei evangelist the, missionary the, reverend the, pastor the twna kau paloumei nunc tei thu aniu piu gayna, lungning daina, piu gayna piu the, mi ta rui na aniu khang aman puni twna kum salou ni e. Zauc thay zauc how makmei, kapaeng kazaeng how makmei ta thu aniu king rui khou khat che tw mak ge. Tiki thu, king sini chiksikmei khou si chiksim tiang khang kage nai. Kalam kiu thu kaniw tabui khou rui guang tu tabui missionary chang dai, evangelist chang dai, nguay, Jisu Khrista zanc tu tu sana bam the ki, mi guayna sana bam nuh tiki, kamei hei kalingmei dai, Ravguangc ta lwm chang dai, Ravguangc kakhou lungclou dai. Kala sa tuang king gay hak the, kataanv ni how gay hak gay ki thu, lwm nuhmei dai twmei tei aniu thay mak khe. Nzianmei nunc guay le, seiluan Jiribam khou charen charenmei tuang pat re twmei tuang tau thei chu ku the. Tau hei Churachandpur khou rui kai e tu e, kummei ta ai Churachandpur khou pammei guay khou ta than the. Kummei pu ta thay thay mak cho. Than tiki thay mak ge, thay mak ge, chu mak ge, thay mak ge twmei rana the. Khou ta ai lwmsi pat the. Kamei sw bammei nchumhmei ni latmei cho, ai latzan sw rap mak ge ki thu, karamhmei nunc sini thay mak ge, chu mak ge tw rap tu khou thu, maansei gaymei thu, kalingmei rap ti mak nga, evangelist rei, kamei missionaries rei, Ravguangc mei e twmei tei, karamh khou tu maansei laalou ti mak thu, kapaeng kazaeng hang sazianna ta bam gaymei ni azuh nai tuang the. Mipu kini kummeipu khat ta ni twna kakhat bammei tuang ni nai e. Heikumna, sa kamei kumna tau internet ganv khou hei, khatni pandemic ganv khou, pary hei kazauh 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 ro bam gay tuang de the. Mi khou hei, nchumhna, gayna, aniu tuang bumaengc tuang panty khang bu thau ti khang, sw bam gaymei ni nai the. Kaganv sa ta kaniw khang gaeng khang na kha, ro bam gaymei ni nai the. Mi ta aniu chiksin khou si chiksin tiang khang kage nai e. Paeng zaeng hang rui na guangmei guay ta thu aniu kailammei le kazauhna kala ta sa kumna Ravguangc ta alam ma, Ravguangc tuang khwan tang king a tabui rui tabui cho dinclou o twna aniu than rey khou na rui na kaniw rui sa swan bam gaymei guay tei kumlou khang de. Kummei zaeng khou rui na nuh e ta thu aniu tuang organisation pang rui na kumlouna meipu thu nuh thi che hei twmei tei, na rui na aniu piu tei aniu khang aman diang puni twmei tei ram salou ni the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista rui na sa e, nang ta ata thanna bam e, nangniw ta latmei muhzwng nunc rui na zay mbiang bam tu cho. Chiksin o, kalam kiu thu, azanc ta sana, azanc san dik ding a, latmei tuang taanv, latmei lat sa samei guang puni the de. Kaniw ta ni latzan sw puni de, tiki thu mbu layna, latmei tei thayna ni, thayna ni, thay mak nga ni, chu rap, kum rap, lou rap, kazap rap twmei nunc khou thu katuang latzan hei kai puni the de twna dincloumei Bible khou hyloumei aniu sei kathaylou kamei tei amuh dat ri khou, nthukmei thu nang tuang lwmmei panty the, atuang lwmmei panty the. Nchumhmei dinc mak gaymei guayna ta aniu tuang lwmmei panty tingbu thau diu khang, aniu tuang khoulou khang sw e. Nchumh makmei nunc rui na thu aniu rui king nimei, aniu rui kahawmei tana khat ti e. Hei kiu thu healing, kachaek kaphut, lungc gay chingkhiu. Ravguangc Jisu Khrista rui sa e, mi ta thu ama ngam kan ni de, gaeng mak ge. Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista khou lwmna kaphay kamv ta suina katan zian chak zianmei nunc rui na suaihiam neihloumei tuang panty lungctow puni e twna saloumei ta aniu khat sini amuh mak a, aniu tabulou khou twmei salou ni the. Chulou thayloumei kathuicna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Ravguangc rui ningting pumtan aniu khou tiilou pu diu, nchumhmei latmei tabui cho twmei ta thay pat khang. Aniu rui ariu dat masan sei tuang lu khatni lat rui na gaymei riu swna zaylou pu di tho. Amen.